Tahi, rua, toru, whā, pūkana! Ka pai, Kazi. Kia ora, Nato. Oh, kia ora, Matua T. Yeah, kia ora, brother. Ka pai, uh, whānau, this is, um, this is Nato, Nato Gage. Um, we won't hold it against him, but he's in Australia. Yeah. Cut it out, cut it out. He's been ringing me up and giving me a hard time and uh, teaching me te reo uh, every week. And we've been doing uh, kanohi to kanohi, and I've had so much fun and it's been a pleasure working with um, Nato and his wife and his daughter and his mokopuna and the whole family. So, uh, mihi atu ki a koe, Nato. Kia ora. Kia ora. Kia ora, matua. Kia ora, bro. Anyway, he's always teasing me and he rang me up tonight and he says, uh, the wero's on, the whakatauki wero. so we're going to try uh, have a bit of a battle with our, our, our whakatauki and with all due respect to our tipuna and te reo rangatira, but uh, yeah, whānau, we're just going to try out some uh, whakatauki. So, you ready, bro? Right. Okay, cuz. We're ready. Okay then. Don't thrash me. okay, I just got to grab it up here, cuz here we go. Ka pai, brother. Um, can you see that okay? Kei te poi, ka kite? Uh, ai. Okay. Ai. All right, once I press this button, it's all it's all go, cuzzy. It's on. It's on. okay. Kia rite, kia rite, kia rite. Here we go. Mozzies versus Māori. Yeah. Ka pai e hoa. Okay. Okay, anei ngā tū. Round one, eh? Whakatauki. Right. Whakatauki 1 to 12. Ko te amorangi ki mua, ko te hāpai ō ki muri. Hui! Ko te amorangi ki mua, ko te hāpai ō ki muri. Kāore te kūmara e kōrero mō tōna reka. Kāore te kūmara e kōrero mō tōna reka. Cut it out, cuz. Tāmaki ki raro, mōkau ki runga. Look out. Tāmaki ki raro, mōkau ki runga. Ka mau te wehi. Ehara a Hikurangi i te maunga nekeneke. Ehara a Hikurangi i te maunga nekeneke. Ka pai. He taonga tonu te wareware. He taonga tonu te wareware. Mm. Ahakoa he iti, he pounamu. Ahakoa he iti, he pounamu. Tama tū, tama ora, tama moe, tama mate. Tama tū, tama ora, tama moe, tama mate. Mā whero, mā pango, ka tutuki te mahi. Mā whero, mā pango, ka tūtuki te mahi. Ka whai cuz. He kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. He kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. He tangata ākona ki te kāinga, tū ana ki te marae, tau ana. He tangata ākona ki te kāinga, tū ana ki te marae, tau ana. E kore te toka e haere ki te pāua. Hut! E kore te toka e haere ki te pāoa. Kia mahara ki te hē o Rona. Hui! Kia mahara ki te hē o Rona. Kei runga noa atu e hoa, kei runga noa atu e hoa. Oh, taihoa, taihoa, ka hoki mai. Oh. Ka rawe, whānau, ka pai e hoa. Ah. Oh. Ka pai, Matua T. I think I got you. I think I got you in the end. I think your pronunciation was better than mine. oh, tino, tino pai e hoa. Um, I will, we'll see if we get kicked off um, off the internet. We know that's no good. but uh, pai, pai ki a koe. I better wrap this one up because you're using all my megabytes. All right. Then. Taihoa, and um, I'll come back to you and I'll catch up with you next week, eh? All right. Just go and wait round the next back. Week? yeah. Taihoa.